Soy Ometeotl, el que se ha creado a sí mismo. De la nada me he creado, de la nada me inventé. Por eso me llamo Moyo Koyani. El fondo de mi ser es la nada. La nada es mi esencia. Todas las cosas que he creado, que salieron de mí, en el fondo también son nada. Por eso soy el único Dios verdadero, porque nadie me ha creado. Me he creado a mí mismo. Nadie sabe mi origen. Los hombrecillos solo pueden intuirme por medio de la flor y el canto. Soy masculino y femenino. Soy al mismo tiempo señor y señora de la dualidad. Soy padre y madre de todos los dioses. De mí mismo engendré a los dioses. Todos los dioses son solo mis máscaras. Detrás de ellos estoy yo, el Dios único. Los innumerables dioses son tan solo manifestaciones de lo uno. Son desdoblamientos de mí, Ometeotl. Solo pocos hombrecillos pueden ver más allá de las muchas máscaras y ver la unidad de todo en lo uno. Las mentes limitadas necesitan ver para creer. Tocan mis máscaras, adoran mis máscaras. ¿Dónde habito? En el centro de mí mismo. Habito en el eje central de los cuatro puntos cardinales, llamado Omeyocan. En el ombligo de la tierra estoy. También entre las nubes estoy. Y en la región de los muertos estoy. Soy omnipresente, pero no intervengo en los asuntos terrenales. Dejo actuar a los dioses que yo mismo he creado. El cosmos en sí mismo es perfecto. No necesito intervenir. Soy el Dios de la dualidad. Uno en mí los polos opuestos. Soy el día y también soy la noche. No hay día sin noche.
y no hay noche sin día. Soy macho y hembra. Durante el día muestra mi lado masculino y en la noche mi parte femenina. Soy el origen de todo lo que existe. Mantengo el orden de las cosas, pero no intervengo en los asuntos de los seres humanos. Solo cuando una mujer da luz a un niño, cuido el nacimiento del nuevo ser. Soy Ometeotl, el dios doble. Soy padre y madre de los cuatro Descatlipocas. Descatlipoca rojo en el este, Descatlipoca negro al norte, Descatlipoca blanco al oeste y Descatlipoca azul al sur. Los cuatro Descatlipocas son mis desdoblamientos. Sus guerras presenten la lucha de la vida. Yo les dejo luchar y hacer sus guerras. Hay una lucha constante entre la vida y la muerte. En el mundo no hay paz, solo guerra. Doy la energía de la que todas las cosas derivan. Y también soy su sustento. Mantengo el ritmo del universo. Doy a cada cosa su naturaleza única. Soy el único mediante quien todos viven. Soy el verdadero ser en todas las cosas, preservándolos y nutriéndolos. La gente común casi no me conoce. No puede ver detrás de los muchos dioses mis máscaras. Solo los que saben pueden intuirme en sus cantos. No necesito ningún templo. Soy omnipresente. En ningún lugar puede ser mi casa. En todo lugar soy invocado. En todo lugar soy venerado, pero es inútil. Ninguna súplica llega a mis oídos. No necesito que me adoren, que me glorifiquen. Me basto a mí mismo. No necesito ni templos ni sacerdotes. Nadie puede ser mi amigo. Aunque me invocan, no oigo sus cantos, sus súplicas. No intervengo. Estoy encima de sus pequeños asuntos terrenales. Cerca y lejos estoy de todas las cosas. Y al mismo tiempo estoy en todas las cosas. Soy invisible como la noche, e intangible como el viento. No tengo forma, soy como humo. Yo
el inventor de mí mismo. Soy incomprensible para los humanos. Con sus mentes pequeñas tratan de comprenderme, pero no pueden penetrar lo desconocido. Son demasiado limitadas. Crearon ideas sobre mí, pero yo soy nada de esto. Soy un misterio para ellos. Cuando su vida llega a su fin, el hombrecillo se pregunta: no sé lo que he hecho todo el tiempo. Ahora mi vivir se está terminando. ¿Por qué vine a vivir si no puedo hacer algo sobre la tierra? Mi vida es solo prestada. Hombrecillo, no sabes lo que haces. Tu vivir está ahí, en la tierra, y no quieres dejarla. Tienes miedo a que te diga la verdad. Te estás espinando. Las plantas de tus pies ya se llenaron de espinas. Toda la vida es espinosa. En ti hay una espina que no te deja en paz. Esa espina, ¿qué es? Hombrecillos, solo trabajan en vano. No hay alegría en la tierra. No hay placer. Cuando van al lugar de los descarnados, llevarán consigo las flores marchitadas y los cantos mudos. Andan como mendigos en la tierra, mendigando por un poco de placer. Solo vinieron a soñar a la tierra. Pronto despertarán de este sueño. No es cierto que vinieron a vivir sobre la tierra. Solo vinieron a soñar. Son como flores en la primavera. Florecen un corto tiempo. Luego se marchitan y se secan. Los hombrecillos se preguntan angustiados: ¿a dónde podemos ir donde la muerte no exista? Y por esto viven llorando. Pero en la tierra nadie vive para siempre. Todos vinieron a morir. Ni los jades ni las plumas de Quetzal perduran. También se deshacen. Los mexicas hacen la guerra. El águila grita, el jugar quima. Allí, en la región del humo, comienza la danza de la guerra, la danza de la muerte. Ahí bailan hasta morir. Arde la guerra en la tierra roja, embriagados con el ardor de la guerra florida, dan gritos. Cae la lluvia de los dardos. Ensangrentados yacen los jóvenes, pálidos yacen los fuertes.
montes, y por encima de ellos lluevan las rocas flores de la guerra. Ahora van a la región misteriosa, donde de algún modo se existe. ¿Quién no tendrá que ir allá? Todos tendrán que ir allá. Y nunca más volverán a la tierra. Ha llegado la muerte florida. Hay cantos tristes por los que se fueron a la región donde de algún modo se existe. Eran valientes. A pesar de ello, han muerto. Día de llanto, día de lágrimas. De los que sobrevivieron, sus corazones son tristes. Pero yo no tengo compasión de los hombres. Así lo quisieron. No vendrán una segunda vez. Solo quedan recuerdos de ellos. Nacen niños, pero un día todos tendrán que irse, tanto los nobles como los humildes, y dejan huérfanos a los que quedan un rato más. Nadie regresará de la región de los descarnados para hacerles saber algo de esa región. Para mí, el dador de la vida, los hombrecillos son nada. Yo los creo, yo los destruyo. Yo los hago desaparecer de la tierra. Ahí se arrastran sobre la tierra. No saben lo que hacen. Son como flores. Florecen solo unos instantes. Con cantos tratan de darse un poco de alegría. Pero hasta los más bellos cantos un día son silenciados. Por más que lloran, tienen que ir a la región del misterio. Quieren ser inmortales, pero son solo mortales. Anhelan una tierra donde no se muere, pero no hay tal tierra en ninguna parte. Nacen y viven un corto tiempo. Luego tienen que irse. Todos. Solo por un corto tiempo les presto la vida. Pasan su vida durmiendo. Pasan su vida soñando. Un día tienen que despertar de este sueño, de irse para siempre. Un día, hasta las flores más bellas se secan.